Kardom, pini neli Hills News Karbi Anglong thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi. Non birta angton pen arjupon ik tha. Havar kehat se kachelang sai hem athengno along kedo Rukmini Medical Hall Pharmacist ahemphu Kanuram Konwar ahin pen pherangke amei phaponsi lamklar kachipipon. Pini Vosik niphai 14 arni porphai 10 apor malom Kanuar Konwar methang ahem pherangke amei kephapon ke kedamtang Vosik niphai 9 arni Havar kehat CHC athengno along kedo Rukmini Medical Hall Pharmacist pen arni kangsam porphai 3 ahut inut Khogen Basumatary pu abangphu dovai nangchonamlo. Adovai kenam ketang pen damphitlo. Akulat ahemphu atum ta aningkan kacheletang adovai pu cholang ponpedet ajok pondetlo. Malomso aphi akulat ahemphu abang dovai kebi abox along chelang ponlo. Aningkan kachele hopta isi lo kepartang adovai, lasi akulat ahemphu abang tongsekot pen se kachelang sai hem men kachethap dam along humri dam pen arong amen humri si lam hiring anumber ensi chingki pen than ponlo. Laso dovai nangkelodun ke chokche nangthon thupo pusi pachinilo. Thondamlo sita hala Khogen Basumatary abang ke isam cho-etlo pusi chethan ponlo. Anke Kanuram Konwar abang arju ponlo. Adovai chodet aphi kosonlo pine kasiksak doma avema pu patini ponlo. Non amat ke kasiksak ave pusi chethakdunlo. Lasi adovai chodetlo apot mesen doctor along nangponpo, Nagaon kalite Guwahati tame nangponpo pu chakpon pen Nagaon an ponlo. Nagaon doctor kipu chokji matha nangne pusi nangpachinidun. Lapen Rukmini Medical Hall Pharmacist ahemphu Kanuram Konwar ahin pen lamklar chipipon. Phuloni pen Probin Taro. তেনেধৰণৰ অভিযোগটো নহয় আৰু তেখেতলোকে লিখিছে যে ঔষধটো খাই গুৰুতৰ মানে সমস্যাৰ সন্মুখীন হৈছে, মৃত্যুৰ মুখত পৰিছে। ঠিক তেনেকুৱা মানে পেচেণ্টটো সুস্থ আছে। পেচেণ্টটোক মই কালি নগাঁৱত গৈ মই ডক্টৰক দেখুৱাইও দিছোঁ। আৰু ডক্টৰেও মানে কৈছে যে একো নহয়, চিন্তা কৰিব নাই, পেচেণ্টটো সুস্থ আছে, ৰাখি আছোঁ আৰু পেচেণ্টক আমি কৈছোঁ, কিবা অসুবিধা হ'লে আমাক ক'ব, আৰু আমাৰ কাৰণে এইটো অনাকাংক্ষিত ভুল হৈছিল আৰু আমি স্বীকাৰ কৰিছোঁ আৰু যাতে আগলৈ এনেধৰণৰ ভুল নহয়, তাৰ কাৰণে আমি অধিক সচেতন হওঁ। মানে, KAAC Land and Revenue a-EM Amar Sing Tisso puthot four lane kaselam bom adim along kahumri damthu. Vosik niphai 14 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kapinkhat ateng pen EM Amar Sing Tisso, MLA Darsing Ronghang, Deputy Speaker Ritesh Enghi atum four lane atovar kaselam bom along humri damsi fisheries kihut tap aret atum aphan puthot longle kapache-or thuji aphan lamtoi pitikang. Athe four lane atovar keselamji akrong along jongsi fisheries hut-et pulote tovar selam hinodakpo lapen tovar abang meparpedetpo pusi National Highway Authority of India atum kipu ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council atum ardi pidunsi ke-ongdung atum fisheries kihut along humri damsi longle pacheklam thu-etji aphan SK Mondol atum aphan lamtoi pitikang. Laso ateng pen ejahak abangphu atum ke methang methang si fisheries kihut along longle pacheklam thu nangpo lapen jongsi fisheries kihut along longle pacheklam thuthe pulote labangso alongle along compensation atangka tame longdundedetpo pusi EM Amar Sing Tisso pen ningjepon. Lasonsi ke-ongdung atum ke kihut tang a-fisheries along longle pacheklam thupo pusi ningjedun rinti. Lasi Karbi Anglong arat mate four lane atovar kaselamji akrong along longle kepekdun nang atum an tame fisheries abang kihut hedetji aphansi National Highway Authority of India lapen EM Amar Sing Tisso atum pen choningripon. Chinthong ahavar network kave pen ajok osomar online class kedodun ingnam ajo inglong aphuchong pen. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council akethe kiding atum nangravek tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM Tuliram Ronghang lapen 20 nong Baithalangso LAC MLA Rupsing Teron aphan Chinthong arat pen choningripon. Sarupathar Council abang pini. Pini Vosik niphai 14 arni Karbi Anglong Autonomous Council man kedo CEM sir Tuliram Ronghang lapen achor sangpi Kache Teronpi atum ahin pen Kopili lapen Amreng constituency arat aphan panongsi Kheroni IB along sok achili lapen kove aklim keron amei padopon. Labangso amei along Amreng constituency MAC Rina Terangpi lapen Kopili constituency MAC Pawan Kumar atum chetongdun. Four lane atovar kevang pen compensation atangka chepalongdun-oji pu kematha pen penang an atum fisheries hutdunlo. Bonta non abangke methang amatsi kesung chetong nanglo. Compensation atangka longnangji pu kamatha ajok fisheries chohutlo, bonta non abangke methang atangka pen amatsi fisheries ta puthot chepapleng nangji pusi pangdakponlo. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Tourism Department ahin pen ardi pipon asonte Karbi Anglong angkang penang an langsun do. Lahai alangsun pachingthur pulote Karbi Anglong Autonomous Council along midu batji. Lason thakthaksi Phuloni MAC constituency angkang Tarabasa Langherang alangsun abolon do-o lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen bangso a-waterfall aphan ardi pipon asonte penang an araje chelarji pusi haladak arat ahin pen birta nangpachinidun. Te lapu-an si kangtonpon iklo, lang-ibom tame Hills News Karbi Anglong, kardom.